Siga wale na sere. Rogorogo na sere. Keimami kila na Turaga ni rau na kauta na nomuni vosa, rau na qai lai vakananuma tu ena siga levu oqo. Keimami sa cava i ke na Turaga. Keimami kila na nodrau vuravura lailai o ni dau tu kina na Turaga. Keimami kune vakacegu, keimami lesu, keimami lesu, keimami kila keimami sa rawata na itavi baleti rau vei kemuni. Keimami dau ni masu ena vuku i Jisu ga na isoqosoqo na iVakabula. Sa laurai sa dua na sere, kena mada ga tovata, 317 ni sere. Na kalougata dina ko na mai. A laurai sa na sere mo na Turaga. Sa tini sa tani. Me vakalougatataki kemudrau ko Jiova, a lomani kemudrau. Se rawa ni kemudrau ko Jiova, ka solia tale ga vei kemudrau na nona vakacegu. Na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na vakacegu sa uasivita, na ka kece e kuli rawa. Sa neimami tiko ga ena siga oqo, me kakua sara ga ni mate. Emeni. mai tauyavutaki na matavuvale vou. Sa ra mai vauci vata na kaukauwa ni nomuni vosa. Me sa tiko tale ga na veiwekani ena veidela ni yavu vakaturaga keimami sa mai veisemati edaidai. Sa tu matai keimami na kakana vakarau me keimami na dovia vata. Keimami na vakananuma sa tiko kina na matavuvale vou. Sa vakarau tevu oqo e dua na soko. Na Turaga mo ni vakarautaki rau, ni vakadeitaki rau. Ena vo vei rau na veika kece ga baleta na vuvale. Ia keimami sa tataunaka na nodrau bula ena qeteqete ni ligamuni. Nodra bula saka na veiwekani, na weka ena veiyasana kece ga, yasana veivili, na yasana tale ga veilewa. Keimami sa dua vata edaidai. Vakarau me keimami na vakayagataka ka dovia vata na kakana oqo. Na yaloma na Kalou mo ni qai vakalougatataka. Ka ni bula ki na yago, vakalougatataka na vanua taucoko sara keimami sa veisemati edaidai. Vakalougatataka na nodra bula na liga ni veiqaravi. Keimami sa cuva sobu ka masu ena vuku i Jisu Karisito na Luvemuni, neimami Turaga ka neimami iVakabula.